Hi, ekj sie Gladys Rempel. Ekj frei mie, daut du dit wada hast opjemoakt. Een poa Wäakj trigj, dan räd ekj met een Frint un fruach äa, woo äa Somma jegonen haud. See säd, see wudd jleichen to sajen, daut wia een scheena Somma jewast, oba see säd, daut wia nich. Äa Mejal wia opp eemol hastich krank jeworden un haud must fa een Moonat em Hospital sennen. Un derch dee Tiet hauden see bie aun nich jewist, auf see daut wudd moaken ooda nich. See säd, daut haud äa een aundra Mensch jemoakt. Opp eemol wort see en, waut werkjlich wichtich wia em Läwen. Weet jie, daut es waut met ons aula maunchmol passieet. Wie jleewen emma, aul dee schlajchte Dinja, dee woaren no sest wäm passieren. Daut passieet je kjeenmol no ons. Ons Läwen, daut jeit wajch, nich? Daut jeit goot wajch. Oba wan daut dan opp eemol no ons passieet, dan es daut een bät soo aus wan ons woat en een deepa Riefa nenjeschmäten, wua daut willet Wota es un dan hab wie ne Wol to moaken. Woa wie nu unjagonen un vedrinkjen, ooda woa wie schwamen? Ekj hab välmol jewundat, waut es de Unjascheet von dee, waut doa schwamen un schwamen un schwamen, bat see ut däm Riefa buten sent, un dee, waut doa äwa däm bloos unjagonen? Waut es de Unjascheet? Un ekj hab välmol doaräwa jewundat, soo ekj hab latste Tiet väl von jeläst. Ekj funk, waut emma ekj funk von soone Menschen, waut doa wieren derch schwoare Tieden jegonen un oba nu schaftich wieren un een goodet Läwen läwden. Soo ekj laus opp Internet, ooda wan ekj biem Dokta enne Stow luad, dan laus ekj dee Posten, waut doa wieren. Un ekj fruach Menschen, un ekj wundad, waut es de Unjascheet? Wuarom moaken some daut goot derch, un some, dee schient sikj soo, dee bliewen doa emma bennen, ooda gonen unja, un jäwen Hopninj opp em Läwen. Un weet jie, mie wia daut interessaunt, waut ekj funk. Ekj funk mearere veschiedne Dinja, oba daut een Dinkj, waut ekj funk, waut dee sikj aula äwareen hauden, dee hauden Unjastettunk. Some von dee hauden Unjastettunk en äare Kjoakj, some von dee enne Famielje, some von dee mank äare Frind, some von dee veleicht bie de Oabeit, oba dee hauden Unjastettunk von de Menschen rom äa. Ekj kjrieech uk Unjastettunk. Un weet jie, de Unjastettunk, waut wie kjrieen, sent maunchmol soone Frind, waut ons aunfoten un hielen met ons toop. Oba deeselwje Frind, dee sajen ons maunchmol uk jlikj too: "Hey Gladys, du woascht motten something aundasch doonen, aus dit woat nich schaufen." De Frind, daut sent soone, waut ons halpen no de Sonn to kjikjen enne Städ nom Diestren. Daut sent Frind, waut doa ons aunfoten, wan daut fält, oba dee schlonen ons uk maunchmol opp de Back, wan daut fält. Soo, ekj well junt vondoag Moot toospräakjen. Moakt secha, daut jie soone Frind haben. Wan jie nu uk een scheenet Läwen haben un nuscht waut Schlajchtet passieet. Oba wan du woascht noch een Stekj lenja läwen, dan woascht du noch waut beläwen, waut die nich soo scheen jeit. Soo moak die Frind, waut doa tru sent. Du sajchst veleicht: "Well, woo kaun ekj, miene Frind doonen nich soo staut to mie? Ekj hab nich soone Frind, waut mie soo unjastett." Well, de ieeschte Staup von soone Frind kjrieen, es soon Frint sennen. Soo go rut, sie soon Frint, un dan seenen wie ons wada näakjste Wäakj.